ko mele ana lahaina ko loto taufa. Taimi ko ena e taufa ya mele ana inulukoni pe. Ne ki mate whakataime tau kinda ka teni. Pea whakahupe ke kalastaha koe ai ako te ua kore. Ke hupe o ki nofo pe ai loki ako. Ai o kua ko tutuku pe he ako te ua. Koe le whai ako ko otu whanga ai ngok fi haki he taimi mi. Pea otu whanga anseko, whanga anseko. Pea koe ko merana lahaina o ku na yakabea i New Zealand, loko ngako i New Zealand ka uni whakakato ai e le matalitohi Master of Education le University o Kalani lo te wakano ko e whakitai pe ko meleana na kawi he graduation i me pea kune kamata le ako ke le matalitohi toke whakatoke tā filosefa i le University o Victoria i Wellington. Ko le atu ki he DJ, o mea nge mua ki whaipasi, o i kau wako tutuku e lalo i whi. Ke whakakakato e whakania. Ke ai me ki te me nusila, baka taha, I'll go and